Mae Llywodraeth Cymru wedi cyhoeddi cath prifysgolion ailgychwyn a ddysgu myfyrwyr trwy ddulliau cyfunol, gan gyplysu dysgu ar gampws a dysgu ar-lein ar gyfer tymor yr haf. Yr oedd yn awyddus i ddiweddaru rheini ohonoch chi sy'n byw yng nghyffiniau'r campws yn Llambed o'r trefniadau mae'r brifysgol wedi gwneud mwyn croesawu myfyrwyr yn ôl i'r campws, ac yn benodol eich sicrhau ein bod ni'n cymryd camau priodol i ddiogelu'n cymuned wrth i ni reoli cyd-destun y coronafeirws. Mae'r brifysgol bellach yn paratoi groesawu mwyafrif ei myfyrwyr yn ôl i'r campws ar gyfer sesiynau dysgu wyneb yn wyneb, gan wneud hynny yn raddol a chyda gofal. Bydd y rheini a fydd yn dychwelyd i'r campws yn gwneud hynny ar gyfnodau gwahanol a fydd wedi rheoli'n ofalus yn ystod mis Ebrill. Rydyn ni wedi gosod cyfres o fesurau yn ei lle fel rhan o'n cynlluniau asesu risg, a fydd yn golygu lleihau'r nifer o fyfyrwyr a fydd ar y campws yr un pryd. Mae hyn yn cynnwys addasu'r modd y byddwn yn cyflwyno yn rhaglennu yn gwasanaethau yn ogystal ag addasu amgylchedd y campws. Mae hefyd yn cynnwys darparu mynediad i brofion rheolaidd a phwysleisio'r angen i wisgo gorchuddion wyneb i gadw pellter cymdeithasol a hylendid dwylo. Mae'r brifysgol yn gwerthfawrogi'n fawr y gefnogaeth barhaus maen ni derbyn gan y cymunedau y maen ni gwasanaethu, a'r berthynas agos a'r ymddiriediaeth rydyn ni wedi datblygu ar hyd y blynydde. Bu'r flwyddyn ola yma yn un anodd i bawb, ac rydyn ni wedi colli'r cyfle croesawu chi i'r campws i fwynhau'r holl digwyddiadau sy'n rhan mor anatod o fywyd prifysgol. Mae tymor yr haf wrth gwrs yn ben llanw ar ein calendr academaidd wrth i ni ddathlu llwyddiannau ein myfyrwyr. Mae'n staff a'n myfyrwyr wedi gweithio'n ddiwyd trwy gydol y flwyddyn, gan sicrhau bod y broses addysgu a dysgu yn parhau gwaethaf heriau'r feirws. Ac na fydd modd i ni eich gwahodd i'r digwyddiadau y bwriadwyd i cynnal ar y campws. Ein gobaith yw y bydd modd i chi ymuno ni ar gyfer nifer o ddigwyddiadau rhithiol yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Ar ran y brifysgol felly, gai ddiolch yn ddidwyll iawn i chi am eich diddordeb a'ch cefnogaeth barhaus.